Halo teman-teman, pada kesempatan kali ini saya akan berbagi bagaimana cara membuat FPV dengan bahan-bahan yang ada di rumah. Saya memanfaatkan VR bekas yang sudah nggak kepakai, kemudian membelikan pembesar layar HP yang seperti ada di video ini. Langkah pertama adalah membuat pola sesuai dengan bentuk VR yang kita bongkar. Jadi setelah pembesar HP tadi dibongkar juga, kita bikin polanya sesuai dengan pola yang kita inginkan. Nah, untuk membuat pola ini teman-teman bisa menggunakan bantuan cutter maupun gunting untuk memotong sesuai yang kita inginkan. Nah, ini adalah pola yang sudah kita buat tadi ya. Jadi bentuknya seperti ini. Kemudian kita pasang hasil potongan dari pembesar layar handphone tadi ke dalam VR bekas yang sudah kita bongkar. Dan bisa untuk menempelkan pembesar tadi bisa menggunakan double tip ya, karena dengan double tip itu sudah cukup kuat untuk menahan dari pembesar layar handphone tadi. Oke, bentuknya seperti ini. Untuk modul diversity-nya, kebetulan saya waktu lagi searching di toko online, saya menemukan diversity-nya Fatsec yang relatif murah ya, jadi harganya sekitar Rp75.000. Nah, fungsi dari diversity ini adalah untuk menerima sinyal frekuensi video yang dipancarkan oleh kamera yang ada VTX-nya. Jadi saya membuat dudukannya atau pangkon dari diversity ini biar kelihatan lebih rapi. Sebenarnya bisa langsung disolder ke pin-pinnya, cuman biar lebih rapi saya buatkan dari PCB bolong-bolong. Dengan menggunakan header female, saya ukur sesuai dengan jumlah pin yang ada di diversity. Tapi yang dipakai di diversity ini hanya tegangan atau 5 volt, ground dan video. Dimana nanti video yang ada di diversity ini masuk ke monitor atau video yang ada di layar yang nanti kita pasang. Ini hasilnya, jadi pas ya dengan ada pinnya di diversity. Jadi nanti kita tinggal nyambung kabel-kabelnya. Setelah kita pasang kabel-kabelnya, kita tes. Jadi diversity tadi dihubungkan ke layar TFT ya, yang relatif kecil. Nah, jadi bentuknya seperti ini. Tahap selanjutnya adalah membuatkan cover dari diversity ini ya, jadi biar kelihatan bagus di VR-nya. Untuk membuat cover ini kita menggunakan software SolidWorks ya, jadi dari gambar yang kita gambar dalam bentuk 3D Max kita olah, dan nantinya file tersebut kita convert agar bisa dicetak menggunakan printer 3D. Jadi filenya disimpan di SD card, terus kita masukkan ke printer 3D. Nah, ini adalah printer 3D yang kita punya. Nah, file tersebut bisa kita cari di menu yang ada di printer 3D. Jadi relatif mudah ya untuk ngeprint. Nah, sambil kita tunggu, untuk bahan-bahan printer 3D ini kita menggunakan filamen PLA. Nah, jadi kita tunggu. Setelah menunggu lebih dari 20 menit, akhirnya jadi juga apa yang kita buat. Jadi bentuk 3D yang kita gambar tadi sudah jadi. Kita bisa ambil di printer 3D nya, terus kita coba apakah sama ukurannya dengan diversity yang sudah ada. Nah, kita paskan seperti ini. Nah, jadi persis sama persis ya, jadi nanti kita tinggal kasih lem sedikit-sedikit. Oke, begini penampakannya kalau mau dipasang di VR. Biar lebih pakem lagi untuk masang ke VR nya,
kita pakai bor ya, jadi dari printer pribadi kita bor ke VR. Nah setelah itu kita coba pasang diversity-nya. Nah jadi kelihatan lebih kokoh ya kalau dipasang seperti ini. Oke. Nah di sisi satunya itu adalah tempat baterai, jadi prosesnya sama. Jadi kita gambar dulu untuk tempat baterai, kemudian kita menggunakan penurun tegangan atau UBEK 5 volt karena diversity ini membutuhkan tegangan 5 volt, sedangkan layar TFT nya ini membutuhkan tegangan 6 sampai 12 volt. Jadi kita bisa menggunakan baterai LiPo 3 sel untuk layar TFT nya. Nah kita tata dulu wiringnya, kira-kira seperti ini kebutuhan wiringnya. Kalau sudah fix baru nanti kita potong biar rapi, jadi diukur dulu ya. Oke, setelah cukup diukur kita potong. Oke, tahap selanjutnya adalah memasang kabel-kabel yang ada di VR ini disesuaikan dengan tegangan yang sudah dibagi oleh penurun tegangan. Jadi kita ke tempat nyolder ya. Nah di sini nanti kita akan eksekusi dari kabel-kabel tersebut. Kita pasang mana yang butuh tegangan 5 volt dan mana yang butuh tegangan 12 volt. Jadi dengan menggunakan PCB bolong-bolong. Dan untuk kabel videonya biasanya kabel warna kuning, kita sambungkan antara diversity dengan layar TFT. Nah kalau sudah jadi kita rapikan, nanti kita pasang dengan menggunakan double tip atau bisa dilem di sini. Oke, setelah itu kita coba nyalakan ya, apakah yang kita lakukan tadi berhasil apa enggak. Jadi setelah semuanya terpasang dengan baik dan benar, terus kita coba dulu apakah bisa nyala apa enggak. Oke, kita coba. Nah ternyata bisa nyala, kelihatan semutnya ya. Nah untuk nyoba diversity-nya kita menggunakan micin atau icin drone kecil ini yang ada kameranya. Jadi ini sudah nampak kelihatan gambarnya, gambar dari video output dari icin. Sudah selesai, kita tutup cover depannya, cover depan VR nya. Jadi biar bisa kita coba langsung dilihat dengan dua mata ya. Jadi kita tutup dulu. Nah kita rapikan kabel-kabelnya, kita tutup. Untuk buka nutupnya ini nggak usah menggunakan morbau aja, jadi cukup diklikkan aja. Nah oke, kelihatan di dalamnya ada monitor kecil. Nah kalau pakai kamera gini kelihatannya ada dua lubangnya, tapi kalau ditempelkan di mata nanti kelihatan cuman ada satu kamera, dan itu pas atau sesuai dengan jarak pandang kita atau sesuai dengan VR yang ada pada umumnya. Nah kelihatan lumayan jelas. Untuk resolusinya mungkin karena TFT nya resolusinya rendah jadi agak sedikit pecah-pecah, tapi bisa dimaklumi dan cukup sesuai ya. Saatnya dicoba FPV yang sudah kita buat tadi. Jadi kita menggunakan engine 011, kita bending dulu ke remote nya. Oke, jadi di bending dulu ya seperti pada umumnya. Nah oke, sambil ditunggu. Oke, sudah connect ke engine nya, kita pasang FPV yang sudah kita buat ya seperti ini. Lalu kita jalankan mikrokopternya. Dah.